Liwat na naghakot nin onra asin pagbisto ang GMA Network sa Anak TV Awards 2023. Ang detalye tutukan sa report na ini. Pigdawang onra sa Anak TV Seal Awards Television Category 2023 ang manibaybang programa kan GMA Network. Kabali dyan ang Regional TV News, GMA Regional TV Balitang Bicolandia, GMA Regional TV Early Edition, GMA Regional TV 1 Mindanao, Halabira, the GMA Live Special Coverage, Balitang Southern Tagalog, Kadayawan 2022, the GMA Special Live Coverage, Mornings with GMA Regional TV, One North Central Luzon, Pit Senyor, the GMA Regional TV Special Live Coverage, GMA Regional TV 1 Western Visayas, Limitless asin Game On. Pirapang programa kan Kapuso Network ang nagtrayumpo sa Household Favorite Programs Television category. Inako an onra ni the Senior Vice President of Integrated News, Regional TV and Synergy, Oliver Victor B. Amoroso, asin Vice President and Deputy Head for News Programs and Specials, Michelle Seva. This amplify kasi our role, especially our GMA Integrated News, hindi lang sa mga local communities, but sa bansa natin, that we have to deliver responsibly the news sa pagtutulungan ng lahat ng ating platforms mula sa TV News, Manila, Regional TV, Radio, and Digital News. Nagagawa natin to lahat. So again, maraming salamat sa Anak TV Awards for giving us this recognition. Pirang kapuso man ang pigbisto sa Makabata Stars Male Television category, Makabata Stars Female Television category, asin net Makabata Star Male Online category. Nagtao man ang Anak TV nin special tribute para sa 24 oras anchor asin veteranong tagapagbareta na si Mike Enriquez. May espesyal na pagbisto man ang Anak TV kay Enriquez, como primerong Anak TV Hall of Famer. 7 years successive, siya po ay binoto ng taong bayan. Inikot po namin Pilipinas asking them, who do you think deserve to be your role model? At very proud siya na meron siyang Anak TV Seal na award because sabi niya, every time ako ay nasa radio o sa TV, naalaala ko, I owe it to the children. I owe it to the next generation. Ini si Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia.